Agraw n tektiwin n uṭṭun uzzig, numéro spécial n tedwilin umi nsemma SOS Kabylie. Twalam-d d acḥal n tudikliwin, acḥal n tuddsiwin i d-iɛeddan yakan. Tura ad nruḥ ar yiwet umi neqqar Réseau des professionnels kabyles di Kanada. Azul fell-ak a Karim Iɣil, kečč i yellan d aselway-ines. Azul Racid, tanemmirt i TV5 i d-nefkan akken ad neḥḍer fell-aneɣ acu nqeddec ɣef temsalt-agi yeḍran deg tmurt-nneɣ. Tanemmirt a Karim. S tewzel kan, qbel ad k-seqsiɣ acu txeddem tuddsa-nwen, aḥulfu tḥulfaḍ, ma akka twaliḍ si taluft ɣer tayeḍ, ur yekfi ara lcovid, yusa-d uḥaruq n leɣwabi di tmurt n Yiqbayliyen, taddart yakk teḥreq, d acu d aḥulfu-inek a Karim? Nekni, mi nesla akka, yejreḥ wul-nneɣ, d tamurt-nneɣ ɛzizen fell-aneɣ, nwala times tecɛel di idurar-nneɣ, donc on était sensible à la première des choses i nexdem, nemhadar gar-aneɣ bac ad nger une collecte, ad nejmeɛ iṣurdiyen gar-aneɣ qbel, et ad tt-nlansi di réseau-nneɣ. Justement, ok, d aseqsi ay yilin, kenwi tkrem-as i ccɣel-agi, mačči d ayen isehlen, axaṭer nuɣ tanumi nettwali di lcovid-nni yezrin, d akken yal taddart tɛawed texdem la collecte-ines, kenwi daɣen tkrem-as i ccɣel-agi, ilmend uḥaruq-agi leɣwabi, wi yufan ad tesfehmeḍ d acu yellan d amgarad gar-awen, kenwi, akked ayen ixeddmen tuddar-agi. Nekni ajmaɛ-agi ad t-nefk-it i les associations yellan dagi, xaṭac nekni ur neɛlim ara exactement anda, anwa, donc ad nwali dagi, nessen-iten dagi, ad s-nefk i les associations iḥuz, leɛrac iḥuz times-agi iḥuzen, ad s-nefk des chèques, mbeɛd nutni ssnen taddart, ssnen anda ad ruḥen iṣurdiyen, et nekni on va faire le suivi. D tikti i yelhan, wid tid i d-yettwalin TQ5, akken d-yenna Karim Iɣil, d akken tuddar ahat ad kemmlent ad xedment les collectes-nsen, maca le réseau des professionnels de Kabylie du Canada ad jemɛen iṣurdiyen, u taggara mačči d nitni, d le réseau kan ad t-fken i tudrin, acku yal taddart teẓra d acu i teḥwaǧ. Neɣ akka? Nekni nsibla 50 000 dollars, ɛla xaṭac dagi llan lqawanin et tout ça, 50 000, nenna-d nezmer ad nefk 50 000-agi. U mbeɛd, à partir de là, ad neǧǧ tani les villages, ad neǧǧ leɛrac, ad neǧǧ tudrin, ad jemɛen, et nekni d amɛawen i nella. Ad nɛawen s acu nezmer. La limite akken 50 000 dollars d isuḍaf, c'est des lois fiscaux. Non, c'est pas des lois fiscales. Nekcem directement sur la collecte, là, sur Facebook. Et puis, on a fait un objectif. Ɛla xaṭac un objectif, rapidement, bac ad t-nejmeɛ. On s'est dit au début, ad nexdem 30 000, u mbeɛd, finalement, nbeddel 50 000, lḥemdullah. I tura, acḥal tewwḍem? Aql-aneɣ qrib 50 000, aql-aneɣ 46 000, si minuit, ṣṣbeḥ, azekka ad yili. D acu kan ad ibeggen belli, sya ar tmeddit ad ilin 50 000 yewjden. Nekni, on a agi, ɛla xaṭac le réseau-agi-nneɣ, nenna-d ad neḥwaǧ, xaṭac il est déjà structuré, c'est pour cette raison, nekni qal ad nefk i tudrin qbel. Nenna-d, puisque nekni ttqadren-aneɣ, ssnen-aneɣ dagi, donc on est déjà, ça fait 4 snin nekni nqeddec, nenna-d tamurt teḥwaǧ-aneɣ, ad nexdem acu nezmer. Akka i d-tenniḍ, di kra n wussan kan, tessawḍem déjà ɣer lḥedd-nni i tebɣam, 50 000 idularen, d ayen yessewhamen, u d ayen ad isbeggen daɣen d akken Iqbayliyen, anda ma llan, ladɣa wigi n Kanada, tḥuza-ten mliḥ tiyita-agi, u bɣan akk ad d-fken afus n tallelt. Tajmilt-nwen, a Karim. Tura, ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, ma yella tesɛiḍ ulɣu, izen ad tcekkɛeḍ i wigad tid i d-yettwalin TQ5. Ba, tikkelt tamezwarut, ad d-iniɣ tanemmirt i réseau, les membres-nneɣ iqeddcen, yuzzlen bac ad d-awin iṣurdiyen-agi. Et aussi leḥbab-nneɣ, les clients-nneɣ i d-iɛawnen pour atteindre ça. Mais tura, une fois, sya gar tmeddit ad ilin idrimen-agi, ad ilin l'objectif ad yili yella. U mbeɛd mazal-aneɣ, aql-aneɣ da, yiwen yiwen, individuellement, parce que c'est des entrepreneurs, mazal ad nɛawen tudrin, mazal limat ar zdat, mazal ad nili nbedd id-wen, ama, ncallah, tamurt n Leqbayel ad tuɣal deg umkan-is. Et tura aql-aneɣ deg l'Amérique du Nord, dagi deg Kanada, aql-aneɣ on s'organise. petit à petit, puis bac ass wayeḍnin ur nettlaḥaq ara akka la dynamite, ad nili newjed, ayen yellan ad nili newjed déjà à l'avance. Akka, Karim, tanemmirt-ik, akka i t-id-tesfehmeḍ, d ulaxer tura, akken ad nbeddel amek ad nuɣal ad nxeddem, d akken ad tili ayen umi neqqar la prévoyance, ad nagi à l'avance, parce que lmuṣibat ttilint dima, tikkelt nniḍen ad nili newjed ugar, parce que tɛedda-d tirmit, l'expérience i iɛeddan, ama d Covid, ama d timest, d acu-agi ahat ay ibeddlen tamuɣli-nneɣ, u ad d-isbedden tamurt n Leqbayel akken nniḍen. Tanemmirt-ik, Karim. Tanemmirt-nnek, Racid. Ma d kenwi, d kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, mazal ad wen-d-nawi aṭas n tdukliwin ad d-ihedṛen ɣef acu ttḥulfun, d acu i xeddmen deg waṭṭan-agi neɣ d lehlak-agi ad d-yewwi ujajiḥ n tmes i d-iḍran tmurt n Leqbayel, wala d aṭṭan n Covid. Ad nemlil di tedwilin i d-iteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.